Mouezhioù deus an amzer gozh. Aze em eus savet ur gartenn vihan eus Breizh neuze, deus Breizh-Izel, o tisplegatoc'h pelec'h e oa bet enrollet an dud. Setu e-lec'h 'benn ar fin eo bet enrollet tud deus un tamm partout, deus Breizh-Izel, tud deus Bro-Leon, tud deus Bro-Gerne, tud deus Bro Gwened neuze, hag Marc'herid Fulup e Bro-Dreger, met gant Fañch Vallée. Hag an dud zo bet enrollet aze zo bet un tammig ma jeu, un tamm un enklask aze, evit adkavout anv an dud. Hag 'benn ar fin 'm eus anavezet e-barzh an enrolladennoù Pierre Laurent, an hini a skrive e-barzh ar c'hazetennoù neuze, a zo bet eñ e-unan enrollet gant Léon Azoulay. Pierre Laurent neuze, kazetenner d'ar c'houlz-se, barzh ivez. Hag un den a oa e-kreiz jeu an Emsav e Pariz d'ar c'houlz-se. Eil prezidant Gerbaret, Abbas Valant neuze, etre Azoulay hag an dud enrollet. Unan all a zo bet enrollet, Marie-Jep Rio, Marie-Joseph Rio, kuitet an Ardewen neuze. Pierre Laurent a oa deus Belz hag Marie Rio deus an Ardewen. Hag ar re-se en em gavas e Pariz hag e diskouezadeg etrevroadel e tremen mat an traoù etrezo peogwir nebeut bloavezhioù goude e vo an daou o fortuniañ neuze o timeziñ hag o vont e Bro-Alamagn peogwir Pierre Laurent a oa deuet da vezañ kelenner. Hag e tistroint neuze e Breizh neuze koste an Oriant hag e vint o vevañ en Oriant er bloavezhioù adalek ar bloavezhioù 90. C'est un istor garantez ha just war Ar ganaouenn savet gant Nino Eus-ar-Garreg a gonte diwar-benn Pêr Laurence a gan un dous c'hoantañ daoulagad voulouz. Ha de ma soñj eo daoulagad voulouz Marie Rio. Setu. Hag un dra zo souezhus memestra gant Pierre Laurent hag a weler aze ur foto anezho e-pad ar brezel bras gant o bugale neuze. Un enrolladenn a zo gant Pierre Laurent a zo bet lakaet a-gostez pa eo bet savet ar renabl sonioù neuze, tout ar collection quoi, al listenn enrolladennoù gant Léon Azoulay eo bet lakaet gantañ a-gostez enrolladenn Pierre Laurent ha da ma soñj eo peogwir just war Pierre Laurent a oa un den desket hag evit Léon Azoulay ne oa ket dedennus, ne oa ket gwall interesant enrolliñ ha lakaat da glevet un den hag a oa petra ya un den desket peogwir ne oa ket ar gwir brezhoneg en ur mod evitañ. Setu e weler skrivet Agarde pik goulennata. Hag just war eo bet lakaet a-gostez. Setu perak eo bet un tammig diaesoc'h da gavout. Mais ar pezh zo souezhus 'barzh an enrolladenn-se eo e klever Pierre Laurent o tispakañ ur barzhoneg savet gantañ. Marteze e c'heller selaou an enrolladenn-se. Pelec'h em eus lakaet an traoù-se? Hop, tek, tek, tek. N'eo ket. Tek, tek, tek. N'eo ket bet renket mat ganin. N'eo ket amañ kennebeut. Bon. Klasket e vo war-eeun amañ. Neuze amañ emañ war lec'hienn internet ar CREM, Centre de recherche en ethnomusicologie. Ganto eo ez eus deus an enrolladenn, miret e vez an enrolladennoù ganto. Hag aze e weler tout al labour graet gant Léon Azoulay. Tunis, Damas, Algérie, Chili, URSS. Bon, se zo un tammig drol peogwir pa n'oa enrollet ne oa ket eus an URSS. Caucase, Dakar, Pays Basque, français, espagnol, hag ur bern yezhoù neuze, Pekin, Shanghai, tout al labour en deus graet quoi. Bosnie-Herzegovine, Sarajevo, Croatie hag all, hag e-mesk tout an traoù-se neuze, ez eus deus Bretagne 90 hag aze ur renabl ul listenn enrolladenn a zo bet graet gantañ. Met just war pa seller deus al listenn-se e weler Bretagne, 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 hag e fin tout e kaver unan all ha n'eo ket bet renket hag eo hini just war gant Pierre Laurent. Se e weler eo bet skrivet Vannes. Hag emaomp o vont da selaou an ezhomm. Soldat ennemi, Bonne d'amour, poète de Pierre Laurent, chanté par l'auteur. Bon, setu, brezhoneg Bro-Gwened, marteze eo diaes un tammig deoc'h da gompren. Savet ur barzhoneg brav aze, o tispleg 'benn ar fin emañ gant en em gavet gant un amourousez nevez hag eo un tammig trist peogwir e soñj 'ba tout an amouroused en deus bet hi araozañ hag e klask disoñjal neuze en deus bet ez eus bet muzelloù all o pokañ ouzhin muzelloù dezhi, o stardañ he dorn araozañ hag all. Setu eo brav-tre ar barzhoneg hag gant an enrolladenn-se e ouezomp neuze e lakae son, e lakae ton kentoc'h war e sonioù. Setu ar pezh zo brav-tre da c'houzout. Hag me evit Léon Azoulay ne oa ket dedennus peogwir e oa ur barzhoneg nevez savet, ne oa ket ur brezhoneg pobl a-walc'h evitañ pe deus danvezioù istorel poblek. Kendalc'homp un tammig. Amañ, hop. Tud all a zo bet enrollet neuze, em eus lavaret Pierre Laurent, Marie Rio, met ivez daou all, tad ha merc'h, Bastian ar Baod hag Aline ar Baod. Marteze e vo aesoc'h ganeoc'h kompren peger ar re-se a zo deus Lokeginer Plouziri. Setu n'eo ket gwall bell deus amañ memestra. Hag Aline ar Baod a zo bet e o vevañ 'pad ouzhpenn 60 vloaz e Landerne, e Kergreiz. Hag e weler fotoioù anezho. Bastian ar Baod neuze, mab ur miliner, Lokeginer Plouziri, miliner eñ-unan, ur wech en em staliet neuze e Plouziri, e Kleuzever, hag ur wech dimezet gant Marie-Aline Hernot e 1882. Ha kaset en oa en diskouezadeg meur e Pariz e verc'h Aline ar Bot, hag a oa oajet a 17 vloaz. Ha m'ho peus dalc'het soñj, Pierre Laurent, 'barzh ar pennad ma gomze aze deus Léon Azoulay o tont, e lavare Aline se signa et elle crut qu'on c'était une atteinte à sa vertu. Ba, setu penaos em eus adkavet 'benn ar fin e oa kaoz eus Aline ar Bot. Gant pechoù bihan 'ba c'hazetennoù hag un doare puzzle e oa, hag 'benn ar fin em eus staget tout ar pechoù-se evit adkavout identelezh an dud. Setu e ouien e oa deus un Aline d'ur poent bennak, e ouien ivez e oa deus ur paotr, ur vendeur de lait, evel ma tispleg penaos Pierre Laurent, anvet Sébastien Le Bot, hag aze em eus adkavet an traoù-se quoi. Penaos piv e oaint ha piv oa bet enrollet. Ha dre voneur, war follennoù neuze Léon Azoulay e oa oad an dud, n'eo ket gwall resis, met klot a rae à peu près, hag a-benn ar fin e klot zoken mat-tre, peogwir e-barzh ur pennad all, 'barzh ur journal all, e oa bet skrivet neuze penaos Sébastien Le Bot a oa boaz da ganañ ur ganenn hini le conscrit Saint-Paul, soudard Kastell-Paol. Ha setu penaos, just war em eus komprenet, ben ar sonenn-se a oa bet enrollet ha penaos e oa Bastian ar Bot bet enrollet. Setu aze e weler ur foto, bet fiziet ennon neuze gant ar familh, Aline ar Bot e 93 60, hag ar pezh zo fentus, ba istor ar familh neuze, ba 'benn ar fin hi a oa boaz da gontañ penaos e oa bet rouanez Bretoned Pariz e 90. Setu aze, a-drugarez d'ar familh, e ouezer ba 'benn ar fin e oa bet da vat e Pariz e 90. Setu trugarez d'ar familh evit an holl dielloù-se. Hag ur foto all, aze emañ. 17 vloaz e oa neuze e 90 hag e laoskan ac'hanoc'h da jediñ e oad e 93 60. Ha Bastian ar Baod war ur foto all, yaouankoc'h neuze, ur paotr bras hag ur c'haner a-feson. Setu ar pennad ma gomz neuze Pierre Laurent diwar-benn le père Le Bot, le laitier de Ploudiri, dont les vaches produisent aussi du champagne breton. C'est une voix claire et solide comme l'effet de Frascuelo qu'il pleure sa jeunesse disparue. Peut-être le père Le Bot a-t-il tort de se plaindre car sa jeunesse revit triomphalement dans les yeux de sa fille Aline dont les joues rutilantes font penser à un soleil de Landerneau. Ma n'eo ket brav. Ah, setu, ah ya, ne oa ket kaoz eus soudard Kastell-Paol, met eus sa jeunesse perdue. Hag e-barzh an enrolladennoù graet gant ur. Bastian eus Plouziri gant an aotrou Azoulay ez eus ar ganaouenn-se, Keuzial da'm yaouankiz. Hag e weler just war ar follenn skrivet gant Le Bot, Ploudiri, Aezla ha 40. Marteze Bastian ha Galin a zo bet ar re aesañ da kavout o identelezh peogwir e oa sklaer a-walc'h an traoù. Profession agriculteur, français assez bien, setu e weler eo sklaer an traoù. Se eo evit ar ganaouenn Ar c'hleuz alaouret, setu soudard Kastell-Paol, Conscrit Kastell-Paol. Hag e weler war ar follenn-se penaos Léon Azoulay 'noa tapet pleg ivez da dreuzskrivañ ar c'hanaouennoù. Setu ouzhpenn petra ar son hon eus, ar skrid hon eus. Hag e weler neuze e Finistère ez on bet ganet, e Kastell-Paol emañ va bro. Setu ar ganaouenn bet enrollet gant ar paotr, gant Bastien ar Baot, hag a zo bet treuzskrivet gant Léon Azoulay. Ha tout ar pochoù zo bet skrivet neuze war c'hleuz alaouret, hag e c'hellomp marteze selaou an enrolladenn-se. Hop, ret eo distreiñ da Bretagne. Amañ, Mon clocher à jour. Se zo ur ganaouenn zo bet skrivet 1800, bloavezhioù 1830 gant an itron Keruzoret peogwir he mevel a oa aet kuit d'an arme hag hi oa un tammig trist. Setu en doa savet ur ganaouenn e galleg hag a oa bet troet e brezhoneg goude-se. Aha! N'on ket mui, gwir eo, n'on ket mui war internet. Me oa war va zelefon. Setu, sañset eo. Password. Domaj eo em eus enrollet tout ar sonioù propr evit non pas kaout kudennoù internet. Ah, te oa, goût 'ran. Amañ 'maint tout, setu ha kavet. Setu ar c'hleuz alaouret, Bastian Bot. Rouantelezed. Setu emañ o kaozeal diwar-benn iliz tour neuze, tour iliz kreiz-kêr Kastell-Paol. Hag emañ fier evel-just deus ar ganaouenn-se. Setu aze un enrolladenn deus bro Leon gant Bastian Baot, Koñskrid Kastell-Paol. Hag ar ganaouenn-se a oa brudet mat peogwir embannet e oa bet e galleg Le Conscrit Symbole war kartennoù-post da skouer, met follennoù-nij a oa bet ivez gwerzhet war ar marc'hadoù neuze hag ur bern tud a gane ar ganaouenn-se. Ur ganaouenn all a zo gant a oa bet enrollet gant Bastian Baud neuze, Keuzial da'm yaouankiz. Torret eo bet ar roll-koar. Setu ne c'heller ket klevet ar ganaouenn-se, met ar paper neuze gant ar pozioù, pozioù ar ganaouenn hon eus.